15 tau te kaupapa e haere ana, engari nō ngā rangi whakatā nei i tū ai te wānanga whakamutunga a Te Panekiretanga o Te Reo. He mea whakatū te kaupapa nei kia hui tahi ai te hunga e matatau ana ki te reo me ōna tikanga, mei kore rātou e eke ki te hirangatanga, ki te taumata o te tohungatanga o te reo Māori. I haere a Hānia Douglas ki ngā whakamātautau whakamutunga, ā, ka pātai ki ngā kaiako, he aha kei mua i te aroaro ināianei? Te kauhau whakamutunga. Me whakapono koutou ka tae koutou ki reira, ki te kore te whakapono, moumou te whakamātau i a koutou. I te timunga o te tai o te panekiretanga o te reo. Kāore anō i tino taka te whakaaro koinei te wānanga whakamutunga. Ānō nei, he wānanga noa tēnei, ā, kai te haramai anō tētahi ngā marama e tū mai nei, engari kai te pai. Nō tā Tīmoti Kāretu te whakaaro kia tū te whare makatea nei i te tau 2004, hei āhurutanga mō te hunga hiakai ki ngā kai mārō o te ao Māori. Te ngaronga o te whare huia pea tētahi āhuatanga tino nui i pā mai i roto i ngā tau. Engari ko te mea ka tino maumahara au ko ia ranga me ōna rerenga kētanga, ia ranga, ia ranga. Ngā tamariki huhua i puta mai ki a mātou, i haere āhua ngoikore mai engari puta pakari atu. Koira pea te mea ka tino maumahara au. Ko te wawata o ngā koroua i te wā i tīmata ai te kaupapa nei, 14 ranga, 15 tau ki muri, ko māua i roto i te ranga tuatahi, ā, kia matatau ake te hunga matatau. Nē? Nō reira, i runga i tērā whakaaro, tae atu rā hoki ki te whakapakari i ngā paepae o te motu. E kite ana māua i tēnei wā nei, e tino pērā ana. Heoi anō, he taika timu i te panekiretanga, he taika pari ki tētahi kaupapa hou, ā, ka noho mā ngā kaituruki i te kaupapa tēnei waka hou e hautū. I runga i te hiahia o Te Wānanga o Aotearoa, i runga anō hoki i te whakatau a ngā koroua kia mutu, kia moe te panekiretanga, ā, ka homai te kaupapa hou nei hei kōkiritanga mā māua, ā, kei te huarahi o te whakawhanake i tēnei wā. Kia aro nui ki te kairangi o te reo. Koirā tētehi āhuatanga e kite ana mātou katoa i tēnei wā me kaha te aro, he poto rawa te te hāwhe tau, te ono wānanga i kitea rā e mātou i roto i te Panekiretanga. Nō reira, me whakaroa tērā wā, me whakapakari ko te tika o te reo, ko te rere o te reo, ko te Māori o te reo, me te ora o te reo i roto anō i ō tātou hapori. Hei tērā marama whakapōtaetia ai te rangapū whakamutunga o Te Panekiretanga o Te Reo. Ka whakamoea te mauri o te kaupapa. Hānia Douglas, Te Karere.